Mi bai ta aki nan, mi hopi mas focus den esaki, aunke ku eigenlijk mi por sigui kompetí te ainda, mi tin nivel ainda pa sigui kompetí, pero ya, esaki ta loke mi ta warda pa nos tin. Anto ya, mi ta bezig ku kontraktnan ku esei tin asi, dus tin mas duda si mi bai òf no. Anto ya, eskuela keda para ora mi no tei, anto e manera preokupá mi, bo a biba ku e duda ei ora. Anto pa awor ki te ainda, pa ser sinsero, mi no tin nada te ainda pensa pa sigui kompetí. Pero focusing riba e school aki si mi a mas mane 100% focusing riba school. Mi por bisa te ainda, dus tin por cambia di plan, tin asina bisa ok mi a bay un competencia si of no, of mi a manda invita mi na un evento eseinan, mi a kere si mi a bay, pero pa echt pa bay focus riba e mente pa tin un resultado pa fin di bisa mane pa tin un title manera di bisa, mi no ta kere mi a bay echt focus riba esei masha mas. Tati, e lugá aki ta bo bisa hoy, bo ta focus riba dunamento di les windsurf so, pero bo tin planes por ehempel por ta pone algo di cushina, algo di bebe, di come pa hendenan cu ta bini akinan? Ya, esey sowieso paso ya ora nos duna nos lesnan of nan ka bin huur un bela of un plank cerca nos manera di bisa nan ke bin bek, nan ke tuma algo di bebe tambe, no mester bo tin algo pa nan ofrece nan tambe, manera di bisa. Dus mi a kere esey cu futuro si, pasobra awor no tin un par di dia abri, manera di bisa. Pero nos tin den plan si pa rek algo, anto pone toch algo di at least pa bebe, at least e beverage pa turistanan ku pasa. Osea, no sa e solo aki makina mester tin algo pa muha lep kuné. Anto ya, ora bo bai hasi sport di laman tambe, bo bin bek bo ke tin un Gatorade, un kopa bo ku e energia bek den revista. Osea, e lesnan sigui tambe. Pero nos no ke, sorry, nos no ke ama hasi algo grandi. Nos ke hasi algo tene gewoon simpel. Tene Amsterdam e area gewoon manera libre ke ta awor aki. Anto asina tambe ora tur hende por bin gewoon enjoy nan mes manera manera semper. Nos no ke hasi algo sera, algo grandi. Gewoon mester bo bin mes porque algo di bebe, algo di come, un hotdog of un hamburger, why not? Pero nos no ke hasi e manera un echt un big restaurant of algo asina. Dus simpel, island island style, keda un simpel, great. Enjoy e beach. Fun. Sea, fun. Inderdaad, fun. It was perfect. So I came here to learn power jibe because I could jibe, but I never stayed in planning. And he helped me to do that very, very efficiently. It was an amazing lesson. So I think the Frans Paradise is the newest windsurfing station in Bonaire, but I have no doubts that it will be the best and biggest one in a couple of years because they got something very, very nice. Thank you. Ok, bon, keda mi nada mas di duna boso oportunidat pa invitá pueblo di Boneiru, nos hóbennan en partikular, pa bin serka bosan pa siña surf. Kua promé? Boso ta welcome any any anytime, djis yega Sorobon un ratu. Tambe ya, mi ta bisa ya yega Sorobon anto ya nos ta hasi nos best pa duna nan tips, laga nan windsurf un ratu, anto si wak ku nos tin un par di talento mas aki na Boneiru. Mester nos a abri porta awoki i ya, mi ke pa tur e pesa ki sigui, mi ke pa e kadena den revista di nos a abri kuminsá windsurf hasi worldwide, dus mi ke mas mucha sigui pa sigui nos stapnan, anke ku ya, nos sa tempu a yega pa nos tambe den revista retire, pero nos ke tin bonerianonan mes trobe pa sigui ke mesun esfuerso ku nos a kuminsá kuné. Masha danki mes y nos a topa na Windsurf Paradise, Frans Paradise.